الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith nimero 67. عن أبي هريرة رضي الله عنه، raporte par Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، li dir ki Rasul sallallahu alayhi wa sallam inn dir: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Hadith la, enn sel fraz, enn ti fraz. Me sa hadith la, li telman inportan ki sertin bann oulama finn dir sa enn tier iman sa, enn tier Islam sa. Alor, boukou bann oulama finn komant lor la e zot finn montre ki kantite li inportan sa hadith la. من حسن إسلام المرء, husn vedir labote. Kiksoz ki bien, kiksoz ki korek, donk ena husn ladan. Enn dimoun so Islam so husn, kamalul Islam, savedir so Islam so konpletid. Ena diferan kalite mousalman, ena enn bann ki zot Islam inn koste pre avek lakonpletid. Savedir kan ou get li, ou trouv dimoun la ena istiqama dan li. Enn dimoun ki Lislam inn anbelir li. Lislam inn fer li vinn zoli dan so karakter, dan so konportman. Li osi, li santi dan so latet, dan so leker, ena trankilite, ena so Allah so rahmat lor li. Alor, من حسن إسلام المرء, mar isi vedir enn dimoun. Enn dimoun, donk enn mousalman, bote so Lislam, savedir kamal so Islam, so konpletid, so istiqama, ki kantite drwat li ete, تركه ما لا يعنيه, ki li kit bann kiksoz ki pena valer, ki pena linportans pou li. ما لا يعنيه vedir enn kiksoz ki pa pou aport li nanye. Enn kiksoz ki pa konsern li. Li kit kiksoz ki pa konsern li. Alor la, nou trouv enn zafer bien sinp. Enn kote ekwasion, nou ena enn dimoun bote so Islam, grander so Islam, so drwatir sa dimoun la, donk enn gran zafer. Lot kote ekwasion ki nou trouve, enn zafer sinp. Kit seki pa konsern li. Me lerla nou pou realize ki sa zafer sinp la, li pa sinp. Aksion la, li sinp. Me selman so valer, so fri, enn gran kiksoz. Alor, ki vedir kit kiksoz ki pa konsern li? Savedir, li kit bann zafer ki pena benefis pou li ladan. Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy li lor later pou li fer so ibadat. E ena boukou kiksoz pou enn dimoun fer. Kan enn dimoun, li asize, li kalkile, kan enn dimoun, au fur et à mesure ki li aprann e li aplik seki li aprann dan din, li pou trouve ki li pa pou gagn letan al fer kiksoz adrwat, agos. Li pou trouve ki so ibadat pe pran so letan enn tel fason kot dimoun la, li pou koumans enjoy so ibadat. Li pou kontan so ibadat ki li pou fer, li pa pou interese get adrwat, agos. Dimoun la, li pou angaz li dan Allah so zikar. Li pou trouve, li pa pou gagn letan get adrwat, agos. Allah subhanahu wa ta'ala pou met dan so leker enn kalite kiksoz, pou ena mawadda, pou ena rahma, pou ena lintelizans. Al-kayyis, kouma nou trouve yer. Donk sa lintelizans la pou fer ki sa dimoun la, li pou okip li avek bann dimoun ki pros avek li, avek bann dimoun ki inportan pou li. E li pou deles bann lezot kiksoz, kiksoz bann dimoun ki pa pou amenn li nanye, ni ditor, ni dibien. Donk, enn vre mousalman, li pena letan pou li met dan kiksoz initil. Ena ladan qawl az-zur. Qawl az-zur ki vedir, se bann parol fitil, bann parol ki ena pese ladan, ena dezobeisans Allah ladan. Alor, ena, sa osi rant ladan, ki dimoun la, li met dan so lavi, toulezour, bann kiksoz initil, ki finalman pa finn fer li dibien, me okontrer, finn fer li ditor. Alor, li inkonsevab, par exanp, pou ki enn mousalman, li asiz 4 er-d-tan, 5 er-d-tan divan televizion toulezour. Ki li pe gagne ladan? Limem li pa kone ki li pe gagne ladan, me si li asize, li kalkile, li pou trouve ki li pe perdi ladan. Li pa konsevab ki enn dimoun, kouma li rant lakaz, li alim televizion, li leve zis pou manze ouswa pou al namaz, apre li retourne televizion ankor. Konbien dimoun nou kone, mousalman, ki li pe dormi avek televizion? Savedir, televizion la alime, lerla li gagn somey. E lerla, ena enn setting dan televizion ki ariv enn sertenn ler, li tegn par limem, parski bay la pa pou la, li pa pou eveye pou leve pou al tegn li, li. Met sa dan so lasam dormi divan li, koumsa la, kouma enn bersez. Donk, li dormi avek sa. Eski sa se konportman enn mousalman? Alor la, dan sa televizion la ki pe vini, pe vinn tou bann kiksoz ki pa konsern li. Petet ena enn de benefis li pou gagne ladan, ena enpe kiksoz li pou aprann, li pou get enn tigit informasion. Me apre ki li pou gagne? Li pou gagn bann gosip, li pou gagn bann kiksoz ki pa konsern li, ki pa fer li dibien, me ki fer li ditor. Lot kiksoz ankor ki rant ladan, se met nene dan kiksoz dimoun. Kan enn dimoun, li met so nene dan kiksoz lezot dimoun, kouma bann oulama explike, kan li met so nene laba, li pou ris loksizenn ki dimoun la pou sifoke lot kote. Donk, pa rant dan kiksoz dimoun. Nou bizin rant dan kiksoz dimoun kan li itil pou nou, pou dimoun la, sirtou. Me selman pa rod konn bann zafer, poz bann dimoun bann kestion indiskre. Kan enn dimoun li poz bann kestion indiskre, sa dimoun la, li pou koumans elwagne avek sa dimoun ki poz kestion la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, res lwin avek dunya, Allah pou kontan twa. Res lwin depi dunya, Allah pou kontan twa. Me res lwin depi kiksoz dimoun, dimoun pou kontan twa. Savedir seki dimoun posede, zot kiksoz, zot bann dibien, zot loner, avek zot letan, napa touse. Res lwin. Lerla dimoun pou kontan ou. Sa enn bon eleman de drwatir, sa. Bien souvan ki arive, nou pran letan dimoun. Par diferan fason, nou pran letan dimoun. Nou bizin kalkile, be, kan nou pe koz ek enn dimoun, ouswa kan nou pe angaz li dan enn aktivite, eski so letan li dispoze pou met ladan? Donk, ena fwa nou poz kestion, mo kapav koz ar ou 10 minit? Savedir, mo dimann li, ou sa 10 minit ki ou ena la, la, eski ou kapav donn mwa li, mo koz ar ou? Kiksoz dimoun. Ena fwa nou al poz kestion lor kiksoz dimoun, nou kestionn zot lor la, kouma to'nn aste sa? Kouma li ete, tel zafer, tel zafer. Donk, finalman, dimoun la, li santi li agase. Avek sirtou la, loner dimoun. Al koz bann zafer, al fourn dan bann zafer, kot finalman, loner dimoun an ze. E sa, se enn zafer bien grav. Poz bann, entel ki'nn arive, ou tel zafer koumsa, be, an, inn ariv tel zafer, pa nou zafer sa, li pa pou interes nou. Si li interes nou, si li enn kiksoz inportan pou nou, definitivman, nou pou bizin koz li, me laplipar kiksoz pa inportan pou nou. Laplipar kiksoz pa konsern nou. Les bann dimoun avek zot bann zafer. Bann dimoun pou kontan ki kan zot ena zot lavi prive, dimoun les zot pa mem vinn poz enn kestion ladan. Donk, pa rant dan kiksoz dimoun, koz bann kiksoz saz. Koz bann kiksoz ki pou benefisie nou e pou benefisie dimoun la. Kan nou pou rant ladan, ki pou arive, nou pou perdi letan. Hadis mansione, ma la ya'nihi, kiksoz ki pa konsern li, ki pa benefik pou li, ki pena okenn signifikasion pou li. Me ena so lekontrer, ma ya'nihi, kiksoz ki benefik pou li, kiksoz ki inportan pou li. Kan enn dimoun li pou rant dan kiksoz ki pa inportan pou li, li pou perdi kiksoz ki inportan pou li. Sa balans la, nou bizin tini. Kouma li pou rant tro par isi, definitivman, li pou perdi lintere, li pou perdi letan pou li al met dan kiksoz ki konsern li. Kan li pou rant dan kiksoz ki pa konsern li, li pou atir problem. Li pou gagn problem ek dimoun, Allah pa pou kontan, e so lislam mem pou soufer. Letan li gagn problem, finalman, li pa kapav fer kiksoz ki konsern li. E bann oulama mansione ki kan enn dimoun, li pou met so nene dan kiksoz ki pa konsern li, li pou koumans tann bann kiksoz ki li pa kontan. Li pou koumans trouv bann kiksoz ki li pa kontan. Lerla ki pou arive, li pou rant dan bann leta. Lerla mem pou ena problem ant bann dimoun. E kan enn dimoun li koumans met so nene, so lizie, so zorey dan bann zafer ki pa konsern li, ena boukou bann eleman de divertisman ladan, ki bien souvan pran nou letan, me selman apre nou realize ki finalman sa pa amenn nou nanye. Sa, bien souvan, li atir lakoler d'Allah, ena dezobeisans ladan, e ena boukou bann kiksoz ladan ki gat nou mood e gat lanvironnman otour nou. Alor, sa hadis la, li enn hadis extrememan inportan, kouma bann oulama mansione, enn mousalman, parmi so bann reflex, se ki li filtre bann zafer, li filtre bann aktivite, li filtre bann koze, li filtre bann panse, mem dan lapanse. Li filtre bann kiksoz ki li tande, ki li anvi tande, ki li anvi gete. Eski sa kiksoz la li benefik pou mwa sa? Eski sa kiksoz la ena linportans? Sinon, les li. Sinon, mo pa interese avek li. Ena bann kiksoz ki pa fer ni ditor ni dibien. Par exanp, enn joke, e li pa haram pou fer enn joke. Li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer joke, bann sahaba inn fer joke, tousala. Sa se bann bon zafer. Ena bann eleman de divertisman ki bann bon zafer. Par exanp, enn dimoun li pratik spor, enn dimoun li rant dan latmosfer leze avek so fami, so kamarad. Sa se bann bon zafer. Me ena bann zafer ki pa fer ni ditor ni dibien. Asterla ena bann zafer ki pa fer dibien, me ki fer ditor. Sa se bann zafer ki nou bien bizin filtre. Donk, li filtre seki li tande, seki li trouve. Li filtre mem seki li panse. Mo asize, mo reflesi lor kiksoz. Eski li vo lapenn sa? Li filtre seki li koze e li filtre seki li aprann. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou dwa, nou dimann ilman nafi'a. Parmi bann dwa ki nou demande, se ilman nafi'a. Enn konesans ki nafi', ki itil. Ena boukou dimoun, boukou mousalman, zot al angaz zot pou aprann bann zafer ki finalman initil. Al swiv enn kour par la pou enn zafer initil. Al aprann enn kiksoz pou enn zafer initil. Nou bizin aprann tou kiksoz ki nou kapav aprann, nou aprann, me selman nou gete ki nou pe aprann. Kan nou pe aprann enn kiksoz initil, nou bizin kone ki finalman nou pe met nou letan, nou lenerzi dan enn kiksoz initil, kot nou ti kapav servi samem sa letan, sa lenerzi la pou fer enn travay itil. E sa kalite la, nou met li dan nou lavi e nou ansegn li bann lezot a nou. Nou gid nou bann zenn, nou bann zanfan ladan, ki napa angaz zot dan bann zafer initil, angaz zot plito dan bann zafer itil. Ninport ki kiksoz, met li devan nou, ki so itilite sa? Ki manier li, eski li profit nou, ouswa ki manier sa kiksoz la fer nou ditor? Alor, lerla nou pou ariv husnil Islam. Savedir kamalul Islam. Li koste avek konpletid. Savedir dimoun la so Islam vinn konplet e istiqama dan Islam. Savedir ladrwatir. Enn dimoun ki drwat, enn mousalman ki drwat, nou rezim li dan sa fraz la, enn mousalman ki drwat, li pa met so nene dan kiksoz ki pa konsern li, li pa angaz li, li pa perdi so letan dan bann zafer ki ni fer li dibien, ni fer li ditor. Alor nou fer dwa ek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li donn nou tawfik anbelir nou Islam, e li donn nou tawfik pou filtre bann aktivite, bann kiksoz ki nou panse, nou trouve, nou gete, nou koze, afin ki nou pa met nou letan, nou pa met nou lenerzi dan bann kiksoz ki pa konsern nou, ki pa fer nou ni ditor ni dibien, ouswa e sirtou bann kiksoz ki fer nou ditor. E ki li met nou toultan, li angaz nou, li met nou letan, nou investi nou letan, nou lavi mem, dan bann kiksoz itil, dan bann kiksoz ki li kontan, e dan bann kiksoz ki fer nou rapros nou avek li, subhanahu wa ta'ala, avek Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.